When you hear the word economic superpower, you will probably think about the United States, China, Germany, or Japan. Ketika mendengar kata negara adidaya ekonomi, Anda mungkin akan berpikir tentang Amerika Serikat, China, Jepang, atau Jerman. Not too long from now, you will have different opinions. And this would be due to the new rising economic powers. Tidak lama lagi dari sekarang, Anda akan mempunyai pendapat yang berbeda, dan ini akan terjadi karena kekuatan ekonomi baru yang meningkat. Well, who are they? You have already guessed it from the thumbnail. Siapa mereka? Anda sudah bisa menebaknya dari thumbnail. After the World War II, Western countries went through rapid economic growth. That was also known as the Golden Age of Capitalism. Perang Dunia II, negara-negara Barat mengalami pertumbuhan ekonomi yang pesat, yang juga dikenal sebagai zaman keemasan kapitalisme. Then in the 80s, China started to pick up the pace due to its low-cost manufacturing. Dan pada tahun 80-an, China mulai mengambil langkahnya karena biaya produksi yang rendah. Similarly, from past 2 to 3 decades, some Southeast Asian countries are showing incredible growth in terms of economy. Pula dari 2 hingga 3 dekade terakhir, beberapa negara Asia Tenggara menunjukkan pertumbuhan ekonomi yang luar biasa. Economy. Experts believe that these Asian countries could be the next economic powers after the West. Ahli percaya bahwa negara-negara Asia ini bisa menjadi kekuatan ekonomi berikutnya setelah Barat. The West. So, let's take a look. To begin, let's take Vietnam. The economy of Vietnam is a socialist-oriented market economy. Jadi, mari kita lihat untuk memulai mari kita ambil Vietnam. Ekonomi Vietnam adalah ekonomi pasar berorientasi sosialis. It is the 44th largest in the world if measured by nominal GDP. But if we adalah yang terbesar ke-44 di dunia jika diukur dengan GDP nominal. GDP. But if we want to know the future of any nation, then first we have to look at its history. Jika kita ingin mengetahui masa depan suatu bangsa, lalu pertama-tama kita harus melihat sejarahnya. Vietnam has a long history of wars and distraction. Vietnam memiliki sejarah panjang perang dan gangguan. But things started to change from 1986, when Vietnam launched the Doi Moi policy. Ini Vietnam kehilangan kota pabrik dan warganya yang tak terhitung jumlahnya. Vietnam lost its factories, cities, and countless citizens. Plus it is a communist country, and they followed the Soviet-era economic model. Vietnam did not see any economic growth for a long time. Itu adalah negara komunis dan mereka mengikuti model ekonomi era Soviet. Tidak melihat pertumbuhan ekonomi untuk waktu yang lama. But things started to change from 1986, when Vietnam launched the Doi Moi policy. It was a free Banyak hal mulai berubah sejak 1986 ketika Vietnam meluncurkan kebijakan Doi Moi policy. It was a free market economic reform, which was aimed to restructure the centrally planned economy to socialist-oriented market economy. During 2008 to 2018, Vietnam achieved an impressive yearly average growth in its GDP of 6%. They also reached a 10-year high of 7.1% in 2018. In addition, unemployment rate was just 2.2% in 2018, which is the lowest in the world. Itu adalah reformasi ekonomi pasar bebas yang bertujuan untuk merestrukturisasi ekonomi terpusat menjadi ekonomi pasar berorientasi sosialis. 2008 hingga 2018, Vietnam mencapai pertumbuhan rata-rata tahunan yang mengesankan dalam PDB sebesar 6%. Mereka juga mencapai level tertinggi dalam 10 tahun di 7,1% pada 2018. Itu tingkat pengangguran hanya 2,2% pada tahun 2018 yang merupakan yang terendah di dunia. In the world. Vietnam economically moved very fast even after suffering for many years from the war tragedy. This economic miracle of Vietnam is based on manufacturing, which was boosted by trade liberalization, domestic deregulation, and investment in human and physical capital. Secara ekonomi bergerak sangat cepat, bahkan setelah menderita selama bertahun-tahun akibat tragedi perang. Keajaiban ekonomi Vietnam ini didasarkan pada manufaktur yang didorong oleh liberalisasi perdagangan, deregulasi domestik, dan investasi dalam modal manusia dan fisik. Vietnam's economic success is a result of providing necessary facilities for doing business with ease and confidence. They focused on improving infrastructure.
Their special attention was on transport, telecommunication, and energy. And this has laid down the foundation for future growth. The country is Pilar ekonomi Vietnam adalah hasil dari penyediaan fasilitas yang diperlukan untuk menjalankan bisnis dengan mudah dan percaya diri. Kita berfokus pada peningkatan infrastruktur. Perhatian khusus mereka pada transportasi telekomunikasi dan energi, dan ini telah meletakkan dasar untuk pertumbuhan di masa depan. The country is also taking steps to develop the necessary skills through training. And now after this pandemic, Vietnam has a high chance of attracting investments, as they can provide similar facilities like China. So, this could become a game changer for Vietnam. Negara juga mengambil langkah untuk mengembangkan keterampilan yang diperlukan melalui pelatihan. Sekarang, setelah pandemi ini, Vietnam memiliki peluang besar untuk menarik investasi karena mereka dapat memberikan fasilitas serupa seperti China. Ini bisa menjadi pengubah permainan untuk Vietnam. Now we will look at the second most populous country in the world, India. After the end of British rule, India followed the Soviet economic model with the protectionist policy for economic growth. But after the fall of the Soviet Union in 1991, India switched to capitalist economy. After that, India's GDP almost doubled every 5 years. They achieved this growth even after half of its people work in the agriculture sector. Yet from the Tapi setelah jatuhnya Uni Soviet pada tahun 1991, beralih ekonomi kapitalis. Setelah itu GDP India hampir 2 kali lipat setiap 5 tahun. Mereka mencapai pertumbuhan ini bahkan setelah separuh penduduknya bekerja di sektor pertanian. In the past decades, India is slowly switching from agricultural to the modern industry-based economy. Today the major contributors of the Indian economy are the service sector, industry, and agriculture. Also, some big tech companies are heavily investing in India. And due to tech investments like these, India stands a chance to become an electronic manufacturing hub. To know more, dari dekade terakhir, India perlahan-lahan beralih dari ekonomi pertanian ke ekonomi berbasis industri modern. Ini kontributor utama ekonomi India industri sektor jasa dan pertanian. Beberapa perusahaan teknologi besar berinvestasi besar-besaran di India. Dan karena investasi teknologi seperti ini, India memiliki peluang untuk menjadi pusat manufaktur elektronik. Hub. To know more about this, watch our video linked above. India has a huge local market and its labor cost is also less compared to other countries. And this could attract huge investments in the coming time. Yet they have some problems like social and political unrest, lack of infrastructure, and wealth inequality. Although problems like these could resist investors. Now let's move towards Philippines. The Philippines is primarily considered a newly industrialized country. Philippines economy is Mengetahui lebih banyak tentang ini, tonton video kami yang ditautkan di atas. Memiliki pasar lokal yang besar dan biaya tenaga kerja juga lebih rendah dibandingkan dengan negara lain. Ini dapat menarik investasi besar di mana mendatang. Mereka memiliki beberapa masalah seperti kerusuhan sosial dan politik, kurangnya infrastruktur dan kekayaan ketidaksetaraan meskipun masalah seperti ini bisa menahan investor. Sekarang mari kita menuju Filipina. Filipina terutama dianggap sebagai negara industri baru.